Malawi Today. Pano patitha kunena kuti ripoti lino tsopano laperekedwa kwa maola anayi 4 hours 25 minutes akuwerengabe ripoti limene anafotokozapo pa mpando wa commission kuti ripotilo ndilalitali kotero azilandirana amalandirana koma nkhani zambiri zimene zinali mu ripoti limeneli ndi nkhani zofotokoza mbiri history kuti kodi commission inasankhidwa chifukwa chani anafikiranji pamenepa nkhani zinaso zomwe zinafotokozedwa ndi zoti Malawi akuzidziwa kale momwe ndondomeko ya maliro inayendera momwe kusaka matupi amene wakunayendera ndi nkhani zina zoti Malawi amazidziwa chifukwa amalandira ma updates nthawi imeneyo komano zomwe anena kuti apeza mwina ndiyambire pamenepo akunena kuti iwo wapeza kuti ngozi imeneyi inachitika kamba kakuvuta kwa nyengo kunali chifunga chambiri ku pa tsiku limeneli pa bwalo lotera ndege la Mzuzu komanso nthawi yomwe njira yomwe amadutsamo afotokoza kuti amene amayendetsa ndege imeneyi mapilot awiri amenewo akuti sanafunse bwinobwino mauthenga momwe ankachoka pa Kamuzu International Airport kuti kodi ayenda bwanji akuti kumene konso Kamuzu International Airport anadabwa kuti chifukwa chani sanafunse mauthenga amenewo ndi akunena kuti panali ngati kutayirira kwa zinthu zina mwina akanafunsa uthenga umene kuti apatsidwe kuti kodi munjira muli bwanji mwina akanadziwa muyendera mwake komanso akuti anagwiritsa ntchito njira ina yomwe simagwiritsidwa ntchito nthawi zonse akuti zimene zonso mwina ndi zina zomwe zidapangitsa kuti ngozi imene ichitike akuti akanakhota nagwiritsa ntchito njira yomwe imagwiritsidwa ntchito nthawi zonse ati mwina ndege kanakafika ndiye nkufotokoza kwawo maka ma findings akunena kuti ndege ngozi imene inachitika chifukwa chonena zoti panali kuvuta kwa nyengo choyamba chachiwiri akunena kuti panali kutayirira pa magawo angapo kuphatikizapo kwa umwe samayendetsa ndege imeneyi anafotokozapo kuti amayenera kukhala ndi ziphaso zoti zikugwira ntchito koma ziphaso zawo ziyendetsera ndege zinali zoti zinapanga expire ziphaso zawo zakuchipatala zomwe zili zofunikira pa ulendo oyendetsa ndege akuti zinalinso kuti zapanga expire ndiye akuti panali ngati kutayirira kumbali yawo yoyendetsa ndege komanso akunena kuti kafukufuku wawo wasonyeza kuti panalibe ngati kukonza kwina kulikonse kuti anthu amene wa mu ndege mmene aphedwe akuti aona ndithu kuti panalibe vuto lina lilonse kapena ena ake kuti tokhala pansi nkukonza akuti akufuna kupha anthu amene anali mu ndege imene chinanso chimene afotokoza akunena kuti kafukufuku wa chipatala akuti nthawi imeneyo atakaonikira matupiwo anapeza kuti panalibe pena paliponse umbono osonyeza kuti anthu anachita kuomberedwa akuti umbono umenewo panalibepo afotokozaponso kunena kuti zimene nthawi imene zinachitika akuti akubanjanso anayitanidwa kuti akaone matupi amenewo anatsimikizanso akuti akubanjawo akuti panalibe ndithu pena paliponse pamene panali chipolopolo ndiye nkufotokoza kwawo maka mfundo zimene apereka titha kunena kuti ndi mfundo zokwana zitatu akunena kuti vuto la nyengo pa tsikulo akunena kuti kutayirira kwa kugwira ena ntchito akufotokozanso kunena kuti ripoti lawonso lapeza kunena kuti panalibe vuto lina lililonse akuti ndi ndege imeneyi koma anaonjezera kunena kuti kafukufuku ameneyi okhudza technical fault akuchita ndakatswira ku Germany koma iwo kafukufuku wawo wasonyezabe kuti ndege imeneyi inalibe vuto ndipo chinthu chachinayi akufotokoza kuti panali ndithu vuto limenelo loti anagwiritsa ntchito njira yolakwika chabwino tinaonanso kuti anapereka ma recommendations kuti kupita chitsogolo boma nthambi zonse ku MDF kubomako aziyenda motere mwina utangoti foto zoti ambiri mwina kuboma kuti apereka ma recommendations anje kena koso tipite ku nthambi yasikira angakhalenso a police okay pankhani ina imene anafotokozapo ndionena kuti anthu panalibe ukadaulo oyenerera nthawi imene amakasaka ndege akuti anthu amapita makasaka ndege wa mmene chilichonse chikuyendera tinanena kuti komano umene utsopano tunena pano watha komano nditani ndikumfunsa mtolankhani wathu kuno Kathe Maulidi kuti kodi pa ma recommendations ananena kuti chani boma lipange chani kupita chitsogolo nanga apolisi nanga asilikali ayende motani
ndithuti ndimafotokoza blessings kuti panali vuto lina lomwe afotokoza kuti kafukufuku amene anapeza vuto limene lakunena kuti ndi anthu ukadaulo mwina okagwira ntchito yosaka ndege imeneyi akuti panali ngati palibe proper coordination kuti kodi asake bwanji matupi amenewa chifukwa pa nthawiyo anthu amene ankachita ntchito imene analibe ukadaulo otero nde amachita ndithu kupereka recommendation imeneyo maka kumabwalo amene amaona zakuyenda kwa ndege kunena kuti akufunika akhale ndi ma proper structures owonetsa ndithu kuti kodi pakachitika ngozi tizipanga bwanji kuti nthawi imeneyo kumayambiriro kwenikweni kuzikhaso kuti anthu amene akugwira ntchito yali ndi ukadaulo amaperekanso ndithu ma recommendations ena ngati kupita ku nduna ona za umoyo kuti panalinso mavuto nthawi imene matupi amene anatengedwa kuti kodi apite kuti athandizidwa bwanji akutinso ku nduna za umoyo kukufunika kuti ayike ndalama zokwanira kuti pa nthawi yomwe ngati ngozi yangati imeneyo pazikha kuti thandizo ndilosavuta lipezeka pafupi aperekanso recommendation kupita ku polisi kuti akufunika achite kafukufuku matupi anthu ena amene anali ndithu pa ngozi imeneyo pamalo a ngozi matupi ena anajambulidwa kumamwazidwa m'masamba amchezo ndakunena kuti pakufunika kuti pachitike kafukufuku kuti apeze kuti anajambula zithunzi zimenezo ndi ndani apemphaso kuti pachitike kafukufuku galimoto zomwe zidanyamula thupi la Malemu Chilima ndi galimoto zomwe zimaperekeza thupi limene zinagendedwa akupita ku ntchewu akuti apolisi achite kafukufuku akuti adachita zimenezi ndi ndani komanso zina ma recommendations akuluakulu sindingathe kuwachita breakdown pano malinga ndi nthawi koma ma recommendations ena akuluakulu ndopita ku mabwalo amene amaona za ndege onse okhudzidwa ma stakeholders okhudzidwa za kayendetsedwe ka ndege akuti akufunika akonze zinthu zawo kuti zikhale zamakono osati tizipanga zinthu zoti momwe zinkachitikira kalekale akuti zikhale ndithu up to date zinthu akonze zipangizo kuti mwina kwachitika ngozi angapange chani chifukwa momwe zinachitikira pa ulendo kunali kuti mwina ngati ngozi yachoncho sinachitikeko nde anthu amasowa poyambira kuti apange bwanji chifukwa anali oti sanayike zinthu zabwinobwino kukonzekera kuti kodi patati pazachitika ngozi angazapange bwanji koma mwina kungotsiriza blessings zitakhala pano nthawi yayitali report imene ndanenotawerenga 4 hours 25 minutes koma nkhani imene amalawi atenge kuno ndionena kuti ngozi imene inachitika kamba ka nyengo kuvuta kwa nyengo environmental factors akuti songozi imene inachitika chifukwa cha human factors anthu ena analephera kutsatira zomwe amayenera achite pa nthawi yoyenerera akunenanso kuti ngozi imeneyi akuti palibe umboni wina uliwonse kuti ndege imeneyi inali ndi mavuto ngakhale kafukufuku amene akuti akuchita be dziko la Germany akunenanso kuti ngozi imeneyi nkafukufuku wawo akuti palibe wina amene anachita kukhala pansi kuti aphe Achilima kapena anthu ena amene anali mu ndege imeneyi ndiye mwina mwachidule summary ya 4 hours 25 minutes mfundo zake ndi zinayi zimenezi zikomo kwambiri zikomo yayi pamene poto ndiye pamapeto pa zomwe timakupatsirani kuchokera kuno ku Golden Peacock mu mzinda wa Lilongwe nali ndanzanga ochuluka amene